Muslimin muslimat sekalian, Ustazah pertama kali rasanya sampai dekat sini. Tak tahulah kalau dah sampai tapi tak ingat. Ya, Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Begitu apa? Ya, cantiknya masjid, besar masjid. Mudah-mudahan masjid ini maha sungguh makmur. Masya Allah, nikmat yang sangat besar. Masuk dalam masjid yang i'tikaf, Allahu Akbar, itu pun sudah nikmat yang terlalu besar. Ya, mudah-mudahan seluruh yang hadir akan terus bersama-sama mengimarahkan masjid ini, insyaAllah. Muslimin muslimat, sebelum kita masuk kepada tajuk kita, Ustazah datang tadi. Ustazah mengalami satu cabaran. Apa yang cabaran dekatkannya? Ustazah demam dah 2 minggu, tapi ini dah semakin baik. Agaknya banyak makannya baik. Cabarannya adalah mengantuk. Mengantuk yang amat-amat. Dekat sampai kat simpang tadi, tanya dengan sahabat Ustazah, apa tajuk hari ini? Dia pun cakaplah tajuk mendepani cabaran abad ke-21. Hilang ngantuk Ustazah. Dahsyat tajuk. Dia hilang ngantuk. Dahsyat tajuk ni, struggle tajuk ni. Mendepani cabaran, mendepani macam mana? Generasi abad yang ke-21. Masya Allah, subhanallah. Ini tajuk yang diberikan daripada pihak masjid kepada Ustazah. Ya, Ustazah yang lupa tajuk dan tanya balik sampai hilang ngantuk tu apa. Ustazah bimbang, Ustazah tak ngantuk, tuan-puan yang ngantuk lepas hilang. Ya, tajuk berat-berat ni kita kena semangat, kena serius. Ya, sebab ini adalah tajuk kepada masa depan kita semua. Dan insyaAllah mudah-mudahan ia dapat sama-sama kita mengumpasnya dengan hidayah dan bantuan daripada Allah Azza wa Jalla. Muslimat, Ustazah nak mengutip kata-kata Sayyidina Umar Al-Khattab. Kata-kata Sayyidina Umar Al-Khattab, innama tunqadu 'ural Islam 'urwatan 'urwah idza nasha'a fil Islam man lam ya'riful jahiliyah. Sesungguhnya ikatan Islam pada diri seseorang, sesungguhnya ikatan Islam pada diri masyarakat itu tunkhadu, bakal terlerai, boleh terlerai, boleh tercampur. Urwatan, satu persatu. Contoh, ni anak kita muslim, anak kita muslimah. Ini kita, ini suami kita, kita sama-sama muslim, muslimah. Subhanallah, tuan-tuan sekalian, ada satu perkara kita kena ambil berat. Kata Sayyidina Umar Al-Khattab, Islam anak kita itu, Islam diri seseorang itu boleh terlerai satu persatu ikatan. Dia dah ikat kuat, ikat-ikatan apa? Islam. Tapi dia boleh terlerai satu sampai tidak ada Islam lagi. Tapi urwah. Padahal di sana tuan-tuan sekalian, apa pesan Nabi Ibrahim kepada anak-anaknya? Dalam surah Al-Baqarah Allah sebut, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sesungguhnya wahai anakku, Allah telah pilihkan kepada kamu Islam sebagai agama. Alhamdulillah, anak-anak kita muslim, anak-anak kita merupakan muslimah yang perempuan. Nabi Ibrahim dah pesan kepada anaknya, wahai anak-anakku, Allah pilihkan kepada kamu Islam. Nikmat yang sangat besar. Ya, kesenang puan-puan sekalian nak dapat hidayah, ya, nak kenal Allah, nak boleh syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini nikmat besar. Ustazah bertemu baru-baru ni orang dekat utara
dengan seorang ustaz ni 4 kali murtad. 4 kali murtad. Dia lahir agama Hindu. 4 kali murtad ustazah nak boleh sampai kepada Islam. Saya cuba agama tu, agama ni, 4 kali murtad sampai dapat Islam. Ya Allah, selaka berjuang. Kita dan anak-anak kita lahir disambut, ditatang, dikurniakan nikmat yang sangat besar. Allah berkenan bayi yang lahir ini sambut dengan apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ada bayi-bayi lain yang lahir daripada ibu beragama lain, tak tahu, tak sampai kalimah Allahu Akbar, Allahu Akbar tadi ni. Sebab itu Islam kita, Islam anak-anak kita ingat Nabi Ibrahim cakap, Inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna, dan jangan kamu sekali-kali mati. Jangan kamu mati kecuali kamu hendaklah mati dalam keadaan pertahankan Islam kamu. Mati dalam keadaan sebagai seorang Muslim. Tapi pada sisi yang lain saya nak mengatakan, Islam seseorang itu boleh terlerai urwah dan urwah satu persatu. Jadi menjaga Islam dan iman dalam diri kita, perempuan, ini adalah satu kewajiban. Tak kira generasi dapat berapa. Hari ini kita cakap generasi abad 21, panjang umur lagi tak tahu abad berapa pula. Ya, tengok pula kepada benda yang berlaku pada zaman dulu pun sama juga. Yang sebenarnya yang paling besar cabarannya adalah untuk hidup sebagai seorang Muslim, mati juga sebagai seorang Muslim. Kata Sayyidina Umar Al-Khattab, sesungguhnya ikatan Islam akan terlerai satu persatu apabila nasya'a fil Islami man lam ya'riful jahiliyah. Sekiranya hidup di tengah-tengah masyarakat Islam itu, ataupun hidup di dalam Islam itu, golongan yang tidak pernah mengenal jahiliyah. Apa maksud Sayyidina Umar? Kalau kita tak tahu jahiliyah, kalau kita tak kenal macam mana keadaan jahiliyah, macam mana keadaan zaman kebatilan, ya, kebobrokan, apa lagi perkataan nak guna, kita tak ambil tahu, kita tak tahu, kita tak jelaskan kepada keluarga dan masyarakat kita potensi apa yang berlaku untuk manusia jatuh kali seterusnya dalam kejadian. Tak pernah tahu macam mana zaman jahiliyah. Tak pernah tahu sepadan batas di antara iman dengan kufur. Tak pernah tahu macam mana zaman ketika mana Nabi diutuskan, zaman itu digelar sebagai zaman apa? Jahiliyah masyarakat. Tak tahu. Kata saya, orang tak pernah tahu macam mana busuknya zaman jahiliyah, macam mana penyakit yang subur dalam masyarakat jahiliyah. Itu ada potensi mudah terlerai Islam. Sebab apa? Sebab kita boleh jadi termasuk ke dalam. Ustazah ambil contoh tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seorang laki-laki yang diberi nama Yusuf Islam. Ya, mungkin kita pernah dengar. Anak-anak muda zaman sekarang, wallahu a'lam, mungkin pernah dengar. Tapi kalau zaman-zaman kita dulu, ya, muslimin-muslimat zaman-zaman ustazah yang jadi lahir tahun 60-an, 70-an, ya. Ustazah yang 70-an itu, ya, bukan 60-an. Yang lahir 60-an, 70-an, 50-an, kan? Kita macam biasa, ya, dengan nama Cat Stephen, ya. Ini macam nama yang dia angkat-angkat lah. Wajib. Ustazah rujuk tuan-puan, apa sebenarnya yang berlaku kepada Yusuf Islam? Apa yang berlaku pada Cat Stephen ni? Ya? Jadi, subhanallah, muslimin-muslimat sekalian, sejarahnya, Cat Stephen ni adalah seorang artis, kan? Penghibur yang pencapaiannya cukup membanggakan dalam bidang tersebut. Bab duit ni, bab kemewahan, bab populariti ni, itu semua tak payah dipikir panjang dah.
cerita tentang kebahagiaan. Tapi dia ambil kehidupan orang-orang barat, termasuk juga yang penghibur-penghibur Mesir, Picasso dan sebagainya disebut dalam buku itu. Macam mana dari sudut populariti, dari sudut duit, dari sudut harta benda, ini melimpah ruah. Siapa nama satu artis tu? Marilyn Monroe. Ada? Madonna ada Madonna. Madonna kan Maradona. Madonna kan ya. Madonna harta dia dalam satu tahun pernah mencapai 130 juta. Dia tak payah risau. Ke depan perancangan hiburan dia, perancangan projek dia ke depan akan siap setiap 5 tahun. Di mana setiap tahun tu ratusan juta. Aduh, tidur duit, berenang dengan duit, tapi tidak menemui ketenangan. Sama macam Kat Steven juga, macam yang sudah Islam. Duit, harta, populariti, ya, pujian, ini kehidupan dan sebati yang kehidupan. Tapi dia kata, pada satu ketika, satu hari Allah uji dia dengan sakit. Sakit di hospital, masuk hospital, tuan-tuan sekalian, dan dia terasa dia kehilangan. Semua itu tak ternilai orang sakit. Duit tak ternilai orang sakit, kita tak tahu kan. Ya, tak boleh makan apa, teruk lagi sakit, makan nasi pun tak boleh. Masuk pun hidup, tepuk pun leher. Tak kira, duit 3 bilion, tak boleh makan nasi, tepuk kat leher. Masuk paling cair makanan, paling cair. Tak ada nikmat apa dah, tak sedap apa dah. Jadi kata Cat Steven, masa saya duduk di hospital, ya, macam-macam orang bagi motivasi. Termasuklah abang saya yang sulung memberikan sebuah Al-Quran pada saya. Dan ketika mana waktu sehat, saya tidak ada masa untuk semua itu. Tapi pada waktu saya sakit, saya ada masa untuk baca apa saja yang orang bagi kepada saya. Dan saya mula membuka kitab yang diberi oleh abang sulung saya. Berpadukan kepada Quran yang ada terjemahan tuan-tuan sekalian, kata Yusuf Islam, saya